светлый день в начале мая, праздник мира и труда. Счастья, радости желаем и здоровья на года! Ура! Үлэҕэ эр хоодуот эрчиллэр, үлэнэн дьол соргу тарҕанар, үлэҕэ ананан күн тахсар. Оннооҕор үрдүк таас хайалар үлэҕэ бокулуон уураллар, өрүскэ ытыллар долгуннар үлэҕэ дьулуһар курдуктар. Куйаастан хаххалы эн үлэн, тымныыттан ириэри эн үлэн, утатыан, быыһыаҕа эн үлэн, аччыктыан, аһатыа эн үлэн. От души вас поздравляем с молодым звенящим маем! Пусть он будет самым светлым, самым добрым и приветным. В лето двери отворяет, щедро счастьем одаряет. Күндү Саха сирин олохтоохторо! Бука барыгытын сандал саас үөрүү-көтүү доҕордоһуу бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Я хочу, чтобы звонкий, счастливый, Всюду слышался смех детворы, Чтобы девушки были красивы, Чтобы юноши были добры. С первым маем желаю благополучия! Халлаан сырдык ньууруттан, сиргэ кэлэр сырдыктан, күммүт сэмэй кыымыттан, сэниэ күүс ыламмыт, сиргэ үөрэ олоруоҕун, дьолу толору сомсуоҕун. Убаастабыллаах Сахам сирин олохтоохторо, эһигитини бука барыгытын сааскы, бастакы, эйэ, үлэ, дьол, сомоҕолоһуу маай бырааһынньыгынан итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибин! Ыам ыйыгар өрүс эстэр, ыам ыйыгар кэҕэ этэр, ыам ыйыгар бары кэрэ сир үрдүгэр биирдэ кэлэр. Дойдубут сылаас тыына харысхалбыт буолуохтун, барҕа баҕа, ыраас ыра олохпутун киэргэттин!